So we come ready. Yeah, man. The eye. You do this one. Yeah. So this one left to do. Oh, so you have to do that one as well? Because this one get this one going too. Oh, because you had too much strain on that one. Yeah, so at the end of the day, like the sun nuh fi too reach this one. So we have to keep on this. Oh. Get the sun off. Okay. Hold on. Fi the yard and get hold and one lime and mi can come down and fi pick it. So if anybody mi see a pass, mi can beg dem pick one lime fi mi. Oh, wow. And mi tell you something, mi sister. A pure give away, give away. Yes, and 'cause it deh so close to the road. Picking a want it. So through that now, mi never bother trouble. Yes. 'Cause mi a concern seh lots of time we passing and going places, we see things like roadside, see, and we stop and pick it, see, and right. So you can plant back something, make somebody else can Yes, that is true. Yeah.